Awor nos a start despues di vakansi, nos ta bai profundisá den e dokumento aki. Loke nos a hasi si ta tira bista ariba ariba i si bo mira e rekomendashonnan ku ta hasi e ta reflehá e loke sindikato dun den Staten na mart último. Nos a trese loud and clear: nos tin un enseñansa ku hopi defisiensia, nos tin un enseñansa ku no ta sirbi interes di nos pais i nos tin un enseñansa ku a base di retonan aki ta hopi kos tin ku sosodé. Anto e rapòrt ta indiká pa medio di rekomendashon kiko lo por sosodé pa yuda remediá i òf drecha aki aya. Nos tin ku enfatisá den mes rosea ku e kon e tin ku sosodé, anto ken tin ku hasiele, esei mas ku klaro e rapòrt no ta mishi kuné i e parti nos ta hopi kontentu pasobra mesora komo organisashon sindikal nos ke state bij deze e kon i e ken ta nos. Nos ku ta doñonan di kurpa t'e únikonan ku por bisa kon esakinan por sosodé. Anto loke sí nos tin ku bisa den mesun rosea, e invershon ku sindikato dun a papia di dje na diferente okashon i e maneho di enseñansa nan ta fundamental pa por papia di atendé ku e rekomendashonnan ku tin den e nulmeting. Pues si nos kere ku bo por djis ku e an no djes tres punto tin di rekomendashon, ban kuminsá ku A, B òf punt dri en vijf, en ta bai asina. Enseñansa meskos ku hende ta integral. Bo mishi ku un parti e ta afektá i òf tin influensha riba e otro. Ta p'esei bo mester tin un bista di e totalidat kon bo ta bai pake an. Esei ta bo maneho. Anto ta a base di bo maneho bo ta mira mesora unda i kon bo ta bai invertí. Anto ora bo ta kohe rekomendashonnan ku ta bisa bo kiko ta konan ku tin ku sosodé pa drecha, anto ora den kuadro di bo maneho bo ta bisa, An, tal rekomendashon a base di mi maneho i e invershonnan ku mi a pone, ta e manera aki nos ta bai pake an. E sòm aki bo no ta bai sak'é di patras bin dilanti. Ta p'esei nos ta keda pone énfasis komo sindikato dun invershon a base di maneho. Anto maneho di enseñansa mester ta a base di un vishon. Unda nos ke bai komo pais aki 20, 30 añ? Pa den bo maneho di enseñansa bo bisa esaki ta bai bira ròl di mi enseñansa pa por kana yega ei aki 20, 30 añ.